6, mwainĩ wa 8, mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya watinda ata nĩ na wĩkwatyo ala twendie ũthaithinĩ, nĩtweethĩwa na ũthaithi wa kwaĩla. Nĩ saa ĩseo yavika kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala tweethĩwa twakumbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtetheesya kũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana no nginya kwĩthĩwe na ngwatanĩo kũtwaa Kenya na mbee. Penina Malonza kũweta Ruto nũkwĩanĩsya mawatho make kwa mbaĩ ya Mũkamba. Ene nthĩ ma mũtitũnĩ kwenda nyamũ mũthemba wa mbiti ĩla yĩ katĩ woo ĩvikie na kũvetangwa. Na ĩkumbi ya siasa twĩsisya ĩũlũ wa ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya tũatĩanĩe ĩmwe na tũyĩatĩanĩa ĩngĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Minista wa ũtalii, kĩthĩo, nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na kwĩanĩsya mawatho mayo ma ũthũkũmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala waweta mĩlati ya kĩw'ũ Ũkamba nĩnengetwe mwanya wa mbee wa Mũsumbĩ William Ruto ayenda Akamba mevetangane na mĩatĩanĩo ya ngalĩko ya ũlei. Nake mũyumbe wa kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Vethi Nyenze aithingĩlĩĩla no nginya ngalĩko ya ũlei ĩthũkũme wĩa wayo wa kũlũnga silikalĩ nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ. Aa maneenea kĩĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya umya kanisanĩ wa AIC Kangondi, ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Minista wa ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩendee na kwĩanĩsya mawatho mayo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala waweta kana maũndũ ma kĩw'ũ na ala malikile mavukunĩ ma mawĩtĩkĩlano ĩvinda ya ũteti na atongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Mũsumbĩ William Ruto oosa kĩvĩla kũmathĩnĩkĩa nĩ kĩw'ũ na kĩla waweta silikalĩ ta yambĩĩsye kũkĩnyaĩĩkya. Nĩtĩnatũmie PS wa kĩw'ũ anauka vaa Kitui. Anasisya damu ya Umadamu ĩla yeemie, na nĩmũnoonie yeekĩwa katika gazeti nĩkũnengwe mbesa. Number two, nĩtĩnatũmie Leseni ooka Kitui West, anooka Kĩtimũi, nayo anasisya nũndũ nĩ earmarked, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nayo nĩyeeka ata, nĩyanengwa. Yu mheshimiwa wĩna ĩsilange nene ya kuma kwa kyaũ, kwa serikali. Kĩtimũi, Umadamu, phase 2 na phase 3 yeekĩiwe nĩ syana syenyu ila syaũngamie na William Samoei Ruto. Penina aneenea kĩĩ kanisanĩ wa AIC Kangondi, ũla wĩ Mũtongunĩ kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kwaka kanisa ũsu. Nũndũ ithyĩ nĩyo twalikile vu, twaisye ti ũthi kĩnduthĩ. Twaisye nĩ lasima tũandĩkanie. Kasuni katemiwe nĩko koĩ. Nĩtwonie ũndũ Kalonzo wĩthĩte akĩkũnwa kyenga. Na twasisya mũtumĩa nake tĩĩtĩkĩlana nake. Tĩtaandĩkanie na tĩkekĩanĩa saii. Na twaandĩkanĩa, na tĩĩkĩa syĩndũ isu syoka twĩkĩte mavalavala na syĩndũ mbingĩ mũka kũsyĩw'a kũu. Kwoou ithyĩ twalikile vo na blueprint. Tyaandĩkanĩe na yasainiwe nĩ Musalia Mudavadi ya Ũkamba wa Kitui. Mũthenya ũsu, Mheshimiwa aĩ mũkwatanu. O na wĩ o vo, Penina nĩwaweta nũkũthũkũma na ndongoi syonthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno Kitui kwĩkĩĩthya nĩmakwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Katika ministry ya ICT, twĩkĩa hotspots katika kila market. Wĩthĩe wĩ vu market, ndũkũlya bundles, wĩna wifi free ũtonya ũtũmĩa wĩ nthĩ ya Kenya. Na syana sitũ ikamanthĩa mawĩa vu. Syĩkotinda syendete cyber. Iĩva mbao, one mbao ikomanthwa na torch. Kyu kĩndĩ kwĩka, na kĩla ward ĩkwe kĩndũ kĩtawa digitization. Sukulu syenyu inengwe ona computers. Kĩla ward. Nake mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwaweta no mũvaka ngalĩko ya ũlii kũthũkũma wĩa wayo wa kũlũnga silikalĩ, kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte nĩ silikalĩ. Nao serikali ĩkatw'ĩka ĩsumbĩka yĩ yoka kũte na opposition. Serikali ĩsu ona no ĩtũtwae naĩ. It will become so free, it will become so relaxed, it will feel like it has, yani, kĩna kĩla kĩndũ. Ĩtũkinangĩa nzĩ. Kwoou mwĩw'a kwĩna opposition, ambaitũ ma UDA, mwĩkethĩa nũndũ kĩndũ kyu nĩkĩũtethya nthĩ yitũ. Kĩndũ kyu nĩkĩtũtethya nĩ kenda ĩsĩthĩa nayo ũsumbĩ nĩweeka maũndũ, nĩwathũkũma with caution, nĩwathũkũma wĩ careful, wĩsĩ kana kwĩ andũ angĩ in waiting, na kwĩ andũ angĩ no makosoa. Kwoou mwakosowa, don't think mũisyo ndũkew'e ta kũthũkie mũno. Nyenze ĩiweta silikalĩ ĩteũlũngwa nĩ ngalĩko ya ũlii ndĩsa kũvikĩĩsya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, na mwene nthĩ akwendeea na kũũmĩa vala waweta ĩvindanĩ ngalama sya mĩkalĩle syĩ ĩũlũ, vena vata wa silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũtheesya ngalama isu. What the opposition was saying is so real that the cost of living is so high. Ũtyo w'o? Mathooa ma lĩu me ĩũlũ. Yu ve kĩndũ kya, ve mbitha. Tyo, ti nthĩ yonthe, mwosembea nĩ nthĩ yonthe. Ithyĩ twĩsĩ nthĩ yonthe twĩsĩ Kenya. Twĩsĩ Kenya kana isamũ nĩ mbũkĩlu. Masi ma nthĩ isu ingĩ mekũkĩlwa kũko. Kũu naitũ twĩ ma Kenya, na ĩvinda yĩngĩ twĩ Kenya, na twĩasya isamũ syĩ ĩũlũ. Na syasya syĩ ĩũlũ, Kalonzo ndoneena on his behalf. Kalonzo eneena on behalf of Kenyans. Ala manakũnie kura, manaĩ almost half half. No difference was only 200 votes. Sio no? Na kwĩ angĩ matanaakũna kura. Kũu meneena, Kalonzo eneena ĩũlũ wa andũ makwasya the cost of living is high. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kanisanĩ wa AIC Kangondi ũla wĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ma Metuma, Kasaini, Kyanda, Lukenya, katĩ wa ingĩ ila syĩ Ngelanĩ Mũtitũnĩ Ward, nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, isyĩme na kũvetanga nyamũ ila siendeeye na ũmathĩny'a na kũya indo syoo kana kũaa kwa ĩvinda ĩasa. Ene nthĩ aa yu meelesya kana nyamũ isu na ila mekwĩliwa ta mbiti syumĩla masaanĩ ma ũtukũ na kũvithũkĩa indo syoo na kũaa ngitĩ, ũndũ ũla ũtumĩte mekala na wia mwingĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ũkethĩa nao nĩkĩte samũ yĩ vaa ũu. Ũkethĩa yĩvingĩte nesa, ũkethĩa kũkusya, kaiũka nĩkĩiwa aiye. Ene nthĩ aa maineena na Vilingi wa Maũvoo vaa kĩsionĩ kya Metuma, nĩmaelesya kana nĩmaendee na ũthĩna mũno nĩ nyamũ isu ila syũka masaanĩ ma ũtukũ na kũvithũkĩa ngitĩ, o ũndũ ũmwe na kũya indo syoo, na makaendeea na ĩkala na wia, yu meĩkaĩla mũvĩa wa KWS ũvonge wa Masaku kũvetanga nyamũ isu na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Vaa twĩ na thĩna ya nyamũ sya itheka, na mũno mũno nyamũ ĩsu tĩinesamba ũmanya ĩ nyaũ nũndũ ĩnaĩe ngitĩ vaa kwa Florence Kanini, yaya indo vaa kwa Mbaa Katile, na vaati ĩmwe ya vaa kũtheea na mua. Nyamũ ĩsu ĩtũsaanĩsya mũno nũndũ nyamũ ĩkũya ngitĩ, na yĩya ĩkatia yamine ngitĩ ĩsu tũinamba ũmanya nĩ nyamũ ya mũthemba ĩva, na yĩya mbaka malondu pia. Ũu tũinamanya nĩ mbiti kana nĩ kyaũ, na tũneew'ĩte yawetelwa vaati ii sya kĩthima, na asu ma kĩthima ĩmanaisye manoonie nĩ nguthu ya mbiti. Kwoou nĩtũũkũlya KWS moke mavete syĩndũ isu, nĩkwĩthĩwa nĩ mũisyo kwitũ na indo sitũ. Ngitĩ twĩsĩ syaĩle ũkoma nza, na yu wona vavikĩĩwa vau silĩke tĩkome nasyo nyũmba, ũsu nĩ thĩna mũnene. Ti ũu w'oka, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana melasimĩka kumaasya syana syoo masaanĩ ma kĩoko, ũndũ ũla maendee na kwĩkala na wia wa syana isu nitonya ĩsa ũvithũkĩwa nĩ nyamũ isu ila matanamba kũimanya. Ona yĩya ĩkeia mbaka ĩkethĩa yatia kĩthuma o pati ya isithe. Na woona nyamũ ĩkũya ngitĩ ite nini, ũsu nĩ mũisyo mũnene kĩsionĩ. Na ĩla yooka yaya o malondu na mbũi, nasyo no ila tĩtialĩlw'e nĩ kĩangasi, ĩsu nĩ asara nene ta ekali ma kĩsionĩ. Ĩka yĩ na vinya mũno na kũkua ngitĩ mũthemba wa shepherds ii nene, na kĩndũ kyu German shepherds nĩ hatari mũno. Ii sya kienyeji twĩka ũmbiti tĩkomeasyo nyũmba. Ene nthĩ aa kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mayũkĩlya kĩĩo kyoo kwa mũvĩa wa KWS ũvonge wa Masakũ, ĩndĩ kĩĩo kyoo kĩyĩthĩĩtwe kĩyĩthukĩĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Metũma, Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Kyumwanĩ kĩĩ, silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩmanyuvie amemba atano kĩla ngalĩko kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa vamwe ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna ala mekũleana namo. Ngalĩko ya Azimio ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah aitongoesya Kenya Kwanza. O na ũu wĩ o vo nĩ kana Azimio yĩna maũndũ ala menda maneenanĩw'e ta wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na ũkunĩkĩli wa sava sya IEBC sya ũsakũani mũvĩtũku, kĩndũ kĩla Kenya Kwanza matekwenda kwĩw'a. Vala ndongoi silikalĩnĩ evo President William Ruto na mũnini wake mawetie kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũaana silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. W'o ũneenany'a ũũ mũthya waw'o nĩ ata? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Ũneenany'a katĩkatĩ wa silikalĩ na ũlei ti kĩndũ kĩeni ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa Doctor William Ruto. Wambĩĩe kwa ĩvinda ya mbee myei 5 mĩvĩtu kwĩsĩla nzama ĩ mwanya ya ayumbe kuma kĩla ngalĩko, ĩsyĩtwanĩ nguma Bipartisan Committee. Atĩ ũneenany'a ũũ wesie kũvakũa ĩvinda yĩasa na kũlea kwĩsa kũsyaa matunda o na amwe. Mwambĩĩo wa kũvalũka kwake waĩ ngusanĩsyo sya amemba amwe kwĩkala mesanĩ ĩno, wesa kũatĩĩwa nĩ ivathũkany'o sya mawendi maingĩ meũvĩta mũvaka ala maendee kũetwe mesanĩ ĩĩ nĩ ngalĩko ya ũlei, na ĩtina wathela na kũkw'a vyũ. So that you have record, you don't say we didn't write, we've written. Ateo, ĩtina wa silikalĩ kũvanĩkĩwa kũsiĩĩa muutĩa wa maandamano ala manaĩ manakũsĩwa vaa Kenya mwei mũvĩtu, ateti ma ũlei nĩmanasakũie nzĩa imbya na mamũnyuva President wa Tanzania Mwandu Samia Suluhu kũũngamĩa ũneenany'a katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ũlei, ateo kĩĩ kya kĩmangũta. She was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent two nights here, and it was all in vain. Na yu ĩtina wa kũvikĩĩa kwĩw'anĩthw'a nĩ ũla ũnaĩ President wa Nigeria, Olusegun Obasanjo, ĩtambya yaũ nĩyoosiwe kyumwa kĩĩ kĩla ngalĩko nĩnenganie andũ make atano ala meĩthĩwa maikala mesanĩ mbya ũneenany'a mweũ. Ateti ma ũlei mamũnyuvĩte mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtongoesya timu yoo ĩla ĩwetete yĩkĩĩte ũneenany'a kũkonya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ũseũvyo wa IEBC imbya, na kũete mbaĩ syonthe mesanĩ ya ũthũkũmi na ũtongoi wa nthĩ tasyo ituĩ syoo nene sya kũneenanĩw'a. And the difference between our issues and theirs is the issues affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. That is the starting point. Negotiations must include the issue of inclusivity. Kenya Kwanza must be made to disown and disavow the illegal, unconstitutional, and divisive efforts to turn Kenya into a private company. Ngalĩko ya silikalĩ nayo ĩmũnyuvĩte ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũtongoesya timu ya silikalĩ mesanĩ ĩno, atetheew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, na mwene kĩvĩla wa UDA, ngavana wa Embu Mwandu Cecily Mbarire. Kwa ngalĩko ya silikalĩ nĩ kana vayingwa ũneenany'a kũkonya maũndũ ma mathooa ma malĩu wĩthĩwa mesanĩ ĩĩ imbya nĩ kwĩthĩwa kĩĩ nĩ kĩvalũa kya silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Ask yourself, why does Azimio want to help the Kenya Kwanza administration to deal with their problems? The people of Kenya ultimately will judge the Kenya Kwanza administration on the ballot in 2027. If we fail to deal with the question of the cost of living, it's not for Azimio to help us. It is the people of Kenya who will deal with us on the ballot. We shall not discuss anything to do with nusu mkate, anything to do with share of positions. If you listened to Peter Munya yesterday, or if you listen to Uhuru Kenyatta through Peter Munya's mouth, you will hear what they call broadly inclusivity. Inclusivity is nusu mkate. That is why they want us to give them a blank check. Lakini ng'o, there will be no blank check. O na ũu wĩ o vo, ivathũkany'o o na ũneenany'a ũũ ũtaaĩsa kwambĩĩa nĩsyambĩĩie kũtelemya kũũvalany'a. Andũ aitũ mũriega, Mwathani agocwo. President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua na ateti angĩ ma Kenya Kwanza ndambũkanĩ yoo kũũya ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ nĩmaendeeie kũthingila kwa wasya mũlũmu kana vayingwa mwanya wa handshake wĩsa ũkwatĩkana silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ũtũmani ũla ũthingĩlĩĩlwe kũya Kiambu Murang'a, Nyeri na Kirinyaga kwa wasya mũlũmu. Na Mheshimiwa Rais, usijali, Kalonzo ni size yangu. Hapo, hapo usikaribie. Huyo uniachie, nitadeal na yeye. Na nimewaambia nikiongoza, mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Karatina, watu wa Nyeri, watu wa Mount Kenya, mnataka handshake? Watu wa Karatina, watu wa Mathira, watu wa Nyeri, hiyo maneno ya mazungumzo inafanyika, iendelee ama tumalizane nayo? Tumalizane nayo? Tuachane nayo? Na rais, hapa watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Waliletea kisirani Moi, mpaka Moi akafanyia hawa cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, mpaka Kibaki akapatia hawa nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, mpaka Uhuru akapatia hawa handshake. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? Watapata chochote hapa? Mimi nimewaambia wapande washuke, waende kulia, waende kushoto, waende mbele, warudi nyuma. Hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna hiyo wanatafuta. Nayo ĩkũlyo nĩ, w'o mũthya wa ũneenany'a ũũ nĩ wĩva? Nũkũendeea nginya mũthya kana nũũvalũka? Yu o na amwe ma ateti mũlengonĩ wa Azimio meenda President William Ruto kũvinga matũ na kũendeea kũmũthũkũma mwene nthĩ. Ndambũkanĩ ya mũsumbĩ kũya Konza nĩ kaũndĩnĩ ya Makueni, ngavana wa kaũndĩ ĩsu Mutula Kilonzo Junior nũnawetie nĩ ĩvinda Ruto anengwe mwanya athũkũme ene nthĩ. We want to promise our support. And that support comes by virtue of the fact that we took oath to work for the people of Kenya. In my case, the people of Makueni. I didn't leave the Senate to become a sitting duck in Makueni. I left the Senate to ensure that the people of Makueni can enjoy the fruits of devolution. If that means that we have to sit with you so that the people of Makueni benefit, that will happen without any apologies. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya lilikana wĩkomana nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩendeea nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o ma silikalĩ ala mavika kyathĩnĩ kya mboya na ĩtina kũtwaĩĩsya kyathĩ kya mũvothi ya kwa kwaka kanisa wa Love Mission Church, ũla wĩ kĩsionĩ kya Kativani, Ndundune, Emali, kauntinĩ ya Makueni, nĩmenda ũneenany'a ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a katĩkatĩ wa ngalĩko ya silikalĩ na ĩla ya ũlei wĩthe ũneenany'a wĩ na umĩlu kũkonĩa kĩla kĩũneenanĩw'a. Amwe ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu kya mboya nĩ vamwe na mũandĩki Veronica Nduva wa Mĩvaĩ, mũandĩki Ambassador Professor Julius Bitok wa Nthama, na mwene kĩvĩla wa nzama ya mũvea wa maũndũ ma ũkwati wa Kenya Special Economic Zone, Fred Muteti, katĩ wa atongoi angĩ ala menda ateti na ene nthĩ kũkwata mbau President William Ruto nĩ kana athũkũme ene nthĩ kwa ũlaisi. Ken Mũlinge nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũetea ngewa ĩno. Kyumwanĩ kĩĩ vala ngwatanĩo ya ũvande wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnoolotile ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ na ĩngĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kũtongoesya timu ya andũ atano ala methĩwa mayĩka ũneenany'a wa kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna kauta ala manookĩlilwe nĩ Azimio Oka kũvikĩa kũtoeesya maandamano. Atongoi ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi nĩmenda ũneenany'a wa timu ii syelĩ, ĩĩ ya Kenya Kwanza na ĩla andũ angĩ atano ma Azimio Oka matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtoeesya ũneenany'a wĩ na ũmĩlu na kũmantha mosũngĩo ma mathĩna asu vataingwa kũneenanĩsya maũndũ ma kũaany'a myanya silikalĩnĩ kana maũndũ ma handshake. We are very happy our president amesema yeye anataka kufanya maendeleo na anataka dialogue ya kila mtu, kila Mkenya aweze kusema ile yake kwa wazi, sio kwa ati watu wawili, hapana, kwa wazi. Kanisa ikiwa, watu ya magazeti wakiwa, na kila mtu akiwa. So we support our president to dialogue, nchi iongee, lakini kwa uwazi. Waite askofu huyu wetu awaombee, alafu waanze kuongea, waongee kwa wazi. Ndio kama watu wanaongea ni wazi, sio ati handshake, hapana. Nataka watu waongee kwa wazi kabisa. Nthĩnĩ wa ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano ĩla ũtoeesye ĩlembetanĩ ya Central Kenya, President William Ruto nũvyaĩe ũtonyekani o na wĩva wa kwĩthĩwa na handshake na Raila Odinga. Vala nake Odinga aineena kavindanĩ ka mathiko ma ũmwe ũla ũnowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano nawetie timu ii syelĩ ta syĩna mĩthenya 30 ya kwĩka ũneenany'a na kũmantha ũsũngĩo. Ũvathũkany'o na ũu, aiweta ngalĩko ya ũlei na aatĩĩi moo ta meũmantha nzĩa ingĩ sya kũkwata ũsũngĩo ma mathĩna ala manookĩlĩtye. Ũsũngĩo ũla ũkwoneka nĩ kũsyokeleela maandamano isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, ĩtambya ĩla yakosoawa vanene nĩ atongoi aa ma Kenya Kwanza. Siku ingine kwa mji wetu wa Emali, hao wajinga wanatupa mawe, tumewaombea, hakuna mawe tena huku kwetu Emali. Ĩndĩ mwe nayende. Ĩndĩ kwa nyinyi mũkwenda ya andũ makete no akima na mavia. Mnataka maandamano ama mnataka maendeleo? Maandamano, maendeleo. Mnataka maendeleo? Alafu kwa sema maendeleo, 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 maendeleo. Nataka tumsaidie rais hapa pia, kila mtu tuache hii maneno ya kuandamana, kutupa mawe hapa na pale, haisaidii mtu. Hii ni wa mawe ama maandamano ama maendeleo? Maandamano ama maendeleo? Maandamano ama maendeleo? Hii mnataka maendeleo? Na sisi hapa leo tumekuja kufanya maendeleo. Tupatie rais wetu nafasi afanye kazi. Tupatie governor nafasi afanye kazi. 2027 tutafanya evaluation. Tuseme mwenye alifanya kazi na mwenye hakufanya kazi. Saa hii siasa imeisha, saa hii ni kufanya kazi. Wewe ni? Ule mtu alianguka, akubali alishindwa. Na akubali kura ziliisha. Na akubali sasa ni wakati wa kufanya kazi, tunataka amani na amani na amani. Ndio muweze kufanyiwa kazi. Atongoi aa meenda President William Ruto kũnewa ĩvinda kũthũkũma Akenya na kũmantha mosũngĩo ma mbola ma mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Kĩtĩkĩsyonĩ kĩĩ, atongoi ma Ũkamba ũthaithinĩ ũũ maikũlya President William Ruto kũendeea kwĩkĩa ĩlembeta Ũkamba mapunĩ ya maendeeo. Vaa maikũlya lelũ wa Emali kũthiũkĩa ũla methĩĩtwe mayathanwa kwĩkĩwa lami kwa mbee wa myaka 50 oyu kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Mzee Kibaki, wakaleta tingatinga. Chief, you remember? Chief, unakumbuka? Tingatinga zikakuja, zikaanza kazi. Kibaki akakuja, akatuhutubia, akatuambia barabara itawekwa lami. Kibaki akaenda. President Uhuru akakuja, mimi nilikuwa chairman yake ya sports, akasema hiyo barabara, lami. Akaenda. Sasa tuko na president yule akisema anatenda. So PS, tunakuomba kwa heshima, hiyo barabara imesumbua watu sana. Na hiyo barabara ni barabara ya kutoka Loitoktok, kupitia Emali, kwenda Ukia, kwenda Mbooni, kwenda Kitui, kwenda Garissa. It's a very important road for this area. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima. Ni barabara ndogo tu, si kubwa. Around 35 kilometers. It's not around 40, 35 there. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Emali, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kala kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ. Asyai makwa nĩndiũmathi ava. Nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Ene nthĩ ma isio sya Mwaura na mawĩthyũlũlũko mayo wodinĩ ya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa kĩw'ũ woseleele na kũmatetheesya kũthayũũkya mũlati ũmwe wa ndovoi sokonĩ wa kwa Mwaura, ndovoi ĩla yaetiwe nĩ ĩkundi ya Plan International Kenya, na ĩtina wa kũkwama ene nthĩ matiwa thĩnanĩ wa mũnyao. Aa maelesya kana metambũka kũasa kũkwata kĩw'ũ na ĩngĩ kĩũthotheea, mekĩthooa na mbesa mbingĩ. Ĩndĩ ethĩwa ndovoi ĩno ĩkavikĩa na kũthayũũkw'a, makeethĩwa matonya ũtetheka na kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ, ĩvinda yĩ laisi yololo ya kũkwata kĩw'ũ. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Kwĩanana na ene nthĩ ma vaa nĩ kana kĩw'ũ kĩla matũmĩaa ĩvinda ĩmwe kyavikie na kwanangĩka, maiweta kana ndovoi yĩ vaa ndĩthũkũmaa oyu, na mĩtambo ĩla yakũnaa kĩw'ũ vaa nĩyakwamie, na vayaĩsa oneka ilovia sya ũmĩseũvya, na ĩkundi ĩla yakwatĩĩe mũlati ũno ĩtaasyokethya ĩngĩ kĩsionĩ kĩĩ kũsisya thĩna ũla waĩ vo. Thĩna wa kĩw'ũ mbee soko ĩno, na nĩtwaĩ na kĩw'ũ vaa tũnekalaa tũiteewa kĩw'ũ. Ne masini ĩla yosaa kĩw'ũ vaa ya nthĩ ĩtw'ĩkaa nĩyo yathũkie, na vaa mbesa sya ũmĩseũvĩthya. Kwoou silikalĩ ĩkatũlikĩlĩla vu ĩkatwosea syĩndũ isu ikusasya kĩw'ũ kuma nthĩ, tũkwate kĩw'ũ, mwene soko nembwa embwa e mwĩanĩe. Yu ĩla mekwenda kĩw'ũ no nginya mathi kũndũ kũasa kũkwata kĩw'ũ, na ĩkũtava syĩw'ũ nthũku mbũsĩnĩ, na kĩw'ũ kĩla meũkwata kĩthũku kĩtewa mathooa me ĩũlũ, me na ũkwati mũnini, na thĩna ũendee na ũmasonzomya. Thĩna ũla mũnene vyũ nĩ kĩw'ũ kũũ. Kĩw'ũ tũikyonaa, yu matukũ aa tũtavaa na kũũ kya, na kũũ tũ stream tũthũku kĩw'ũ kiũ. Kũũ kĩw'ũ tĩnyw'a kya mbesa, kĩngĩ o na ĩkĩemie nũndũ wa ũthooa wĩ mwingĩ. Kwoou yu tũĩ thĩnanĩ. Kĩw'ũ tũkeie ũteewa kũũ ndovoinĩ sya ene, ala matonyete ndovoi. Na nengĩ kĩw'ũ mũtũngi kũũ twĩwa silingi 10. Na kĩĩ nĩtũnawaa silingi 100, silingi 5. Na nĩtũneew'aa twĩanĩe nĩkyo. Lakini yu ndwona kwĩna thĩna, na kwĩna thĩna wa mbesa, o na mĩsyĩ mingĩ yĩkomete kĩw'ũ mbee. Kwoou ĩtwenda kĩw'ũ vaa soko. O na embwa no kya thooa mũvũthũ, tũnewe ithyĩ tũyũemwa ĩkũũa. Kũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ masisye kana no moselele ndovoi ĩno ya kĩsionĩ kyoo na kũmĩthayũũkya, kwĩkĩĩthya kana nĩyatethya ene nthĩ ma vaa kwĩthĩwa mamĩkwatĩtw'e ĩvindanĩ ya tene. Tũkũlya kwa ndaĩa tũetewe kĩw'ũ, na mũno mũno nũndũ ndovoi ĩĩ nĩyathũkie, no tũkũlye kaunti yose ndovoi ĩno nũndũ ĩyathũkie, twanengetwe nĩ plani, lakini nĩyathũkie na ĩithũkũmaa. Nĩtũũkũlya kwa ndaĩa syonthe ila itonyekana, kĩw'ũ kĩĩa kya ngalalya twĩnzĩwe tũetewe vaa sokonĩ. Ĩngĩ nĩmendekethya mũlati wa kĩw'ũ kya ngalalya ũla wĩ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua na wĩkwatĩwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũvikie na ũvika kĩsionĩ kĩĩ. Maũnambĩĩw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kuma isionĩ sya ngalalya na kũlika isionĩ imwe syĩ Matũngũlũ. Ngavana witũ, ngavana wa vinya, kĩw'ũ kĩĩ kya ngalalya atwĩkĩĩe mkazo kabisa, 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 nĩ kenda tũkwate kĩw'ũ. Nĩwatwĩie kana kĩw'ũ nĩkyo mũndũ, na atwĩa namba 1 nĩ kĩw'ũ, namba 2 nĩ kĩw'ũ, na namba 3 nĩ kĩw'ũ. Kwoou kwa ndaĩa syonthe, tũvikĩw'e ũvoo wa kĩw'ũ. Tau maũndũ nĩmo ma kĩla mũthenya nĩmawetaa ta mavĩngĩĩswe nĩ ũvungũlu wa mũuo, maweta kana mataa ala me sokonĩ ũũ maĩthĩtwe maimulĩka nesa, no nginya mongelangwe kwaĩlya ũthũkũmi woo. Thĩna ũla ũngĩ naw'o twĩ naw'o mũnene kũũ nĩ kũyĩwa nĩ ing'ei ũtukũ. Makatũla nduka, makoya, na wesa kwĩthĩa twesaa ũkwata malĩ ĩla twooyĩwa. Kwoou nĩtũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Mulika mwizi nĩtwenda ũmwe tongelwe nũndũ ĩla yĩ vaa nĩ ĩlĩ. Tongelwe ũmwe vaya konanĩ nzĩa ya ũia Kayata. Nũndũ vau nĩtũkĩie ĩyoo na tĩamandĩkie konanĩ vandũ vau tũkekimanga wa mavia. Lakini ũimina na kona ĩsu wene vala ũkinya wĩsĩ ve avayalĩ. Kwoou tũyenda kyeni kya mũthemba ũsu, tũyĩetewe maũseo ngalũkonĩ ĩsu. Ithyĩ tũyũĩa silikalĩ tone kyeni sokonĩ ĩno. Tũyoswe ũndũ soko ila ingĩ syosawa nĩ silikalĩ. Ĩnĩ ya Masaku kuma kwa Maũra Matũngũlũ wa ĩũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũka wa mũnini wa mũsumbĩ, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũmwe nthĩnĩ wa kũkitana na ũtũmĩi wa nzovi mbatane na ndawa sya ũmila katĩ wa amũika. Dorcas aneena kavinda ka kyathĩ kya mboya kũya Sagana kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ayonany'a kũmakw'a nĩ ũndũ mwana wa kĩmwana ũlikĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa mbatane. We were praying, many people thought it was a joke, but God has answered the prayer of the faithful. Mnaweza piga makofi sawa sawa. We have a great president who is working, and as I've been asked to pray for those who are in drug and substance abuse, I want to stand here and really thank you, Your Excellency, for the support and the fight that you have put for those ones who are selling drugs, those who are causing our children to be in alcohol. I can tell you the church is standing with you, and we have decided from everywhere in the 47 counties, we are going to fight with these drug monies until we bring our children back to their dreams and validate them so that our children can become economic drivers. There is nothing like when the entire young generation, it is packed in the streets and in the gutter while the economy is going down. We also know, as you are fighting to make sure that we are getting better prices in tea, in coffee, in milk, in dairy, in pyrethrum, and all that, we know that right now the economic drivers are those ones who are in the gutter. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũvea wa kanisa, kana mũvea wa kanisa wa Katholeki Parish ya Mĩseleleni kũya Matũngũlũ, Father Augustine Komu, nĩwenda mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule akunĩkĩle mathĩna ma ũvungũlu wa mũuo isionĩ sya Kĩnyũi, vala ũkũweta ta vethĩĩtwe na ũng'ei mwingĩ. O ta ũu nĩwakũlya atongoi isionĩ ithi mathũkũme na ũĩkĩĩku na kũlũnga mĩtuo ya ũtũmĩi wa ndawa mbatane na sya kũmila ila syĩkathĩĩte mũno kwa ene nthĩ. Komu aweta kana mĩtuo ĩmwe ĩyaendeea kwongeleka nĩ kwananga maendeeo na kũmina nzyawa syũkĩte, na vala waweta nĩ waĩlu atongoi malike isionĩ sya ndũanĩ kũmanya mathĩna na mĩisyo ĩla yĩvo. Kũu kwitũ, nesa twanengiwe ve police post yĩ Kĩnyũi, lakini it's like it is not enough. Kwoou, nũndũ ĩsu nĩ docket yaku, sisya ũndũ ũkwĩka wĩthĩe andũ nĩmethĩwa na security, nũndũ waĩ vata wa mũndũ ũkomaa atakomete, akwatwa stress o mana. Kĩla kĩngĩ, wethukĩsya kũũya Central, maendee kũea ngewa ya ndawa sya ũmila. Ũnĩsaanĩwa ndawa sya ũmila kũnyusawa kwĩ kw'oka. Nũndũ kũũ vangi nĩ mwingĩ, ona makamantha vaa, ona wĩthĩe methĩwa me naw'o vaa. Vangi mwingĩ mũno kũũ. Na eka vangi, isalipoti kwĩ kũndũ kũtewa chang'aa ona yu. Chang'aa kũũ. Na kwoou, nũndũ wĩa ũsu w'onthe nĩ waku, mheshimiwa. O ũndũ ma sukulu wĩkĩte vitii, ndũnengete syana bursary, sisya nao maũndũ asu angĩ namo wĩthĩe nĩ mai nesa. Nũndũ kwaendee ũndũ kũendeete. Ĩvindanĩ yũkĩte ũkew'a kwĩ kula, na sitũ kũna andũ 50 ala angĩ maika. Sinda maite. Kwoou, mwĩkei maũndũ ma maendeeo. Na mũyĩka, mũtongoew'e nĩ Ngai. Nũndũ thĩna ũla wĩtawa wa silikalĩ nĩ yitũ. Vala ve andũ maweta Ngai, nĩ mwasu. Lakini nũndũ mwĩao wa kelĩ wa Ngai waasya, ndũkevĩte na ĩsyĩtwa ya kyaũ? Ũtamakwetye, ũtamakĩlaa ĩvĩta mana na ĩsyĩtwa ya Ngai. Nũndũ kĩla makwetye kĩikũelea. Kwoou, ũkuma andũ. We tũwakisye ũtw'ĩka mana ũndũ kĩendeete. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya Akenya kũtũngĩanĩa vinya na kĩthito vamwe nĩ kana kũtwaa Kenya na mbee. Ruto aneena ĩvinda ya kyathĩ kya ũthaithi kũya Sagana nĩ kaũntĩ ya Nyeri, vala aweta kana Kenya ĩkasonga na mbee kweethĩwa na ũũmwe na kũkwatĩanĩa katĩ wa atongoi. Caleb Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Akĩneenea kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyeethĩwa kũya Nyeri, Sagana State, mũsumbĩ nĩwaweta kana silikalĩ wake nũvangĩĩe kũlũlũmĩlya ũkwati wa Kenya na ũla ũnaĩ ũnaanangĩka kumana na ngova mbingĩ, kũu akĩweta kana silikalĩ wake yu ũvanĩĩe kũũngamya ekonomi kwa kũtũmĩa ũkwati ũla wĩ vo. Niliwaeleza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu, to stabilize the economy of our country, kwa sababu tulikuwa pahali hatari sana, mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Napenda kuwaeleza ya kwamba we have stabilized the economy of the Republic of Kenya. Tumehakikisha ya kwamba mambo ya kukopa madeni kulia, kushoto, mbele na nyuma na juu na chini tumekomesha. O ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwaweta kana kaũ wa kĩũteti ũla ũnakũsĩĩwe wĩtũnga nthĩ ĩno ĩtina kĩmaendeeo, na vala waweta kana silikalĩ ũũ ndwĩsa kwĩtĩkĩla kaũ kana wanangi wa malĩ. Many people want to tell us we are taking Kenya backwards. I want to tell them we are taking Kenya forwards by refusing violence, by refusing anarchy, destruction of property, whether private or public. That's how to move the country forward. Those engaged, those who propagate violence and destroy property, and destroy public property, and destroy life, and destroy people's business, those are the ones who are taking our country backwards. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, o vamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi. Mudavadi akĩweta kana ngalĩko ya ũlei ĩtũmĩa maandamano na koti kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ. The opposition are using simple tactics, maandamano, rushing to court with petitions, trying to externalize their losses at every corner. We sat down and we weighed the options. What Uhuru Kenyatta was telling us to do and what we thought is right. We analyzed the situation and what would be the best option for this region. And we were convinced by experience, reason, and proven track record that William Ruto, the doctor, had a plan to transform the economic fortunes of our people. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũea mwana, ndakĩtalĩ etũelesya ĩũlũ wa ũwau wa mateng'e kana rickets na ũndũ syana ikũnĩkaa syakosa madini ma vata ma syana na mũno vitamin D. Kwa ĩvinda yĩĩ, syana nyingĩ nĩsyĩkwaa sivitalĩ syĩ na thĩna wa rickets. Kana wĩthĩa nĩkavikĩie vandũ va kwĩkala nthĩ na nĩkeũsindwa nĩ kwĩkala nthĩ. Mwana wavikie ĩvinda ya ũkunga na nĩũsindwa nĩ ũkunga. Mwana wavikie vandũ va ũenda na ndatonya kũenda. Nĩkwĩthĩwa vitamin D yĩthĩawa vata mũno nthĩnĩ wa maleenyũ ma mwana, na ĩla mwana ate na vitamin D yĩanĩtye, wĩthĩaa maleenyũ mena woo na nĩ monzu, na nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa ĩla tũsyĩtaa milestones kana motor milestones, ũvoo wa kwĩkala nthĩ, wa ũkunga, wa kwenda ĩtiawa ĩtina. Kĩtumi kĩmwe kya kwĩtha twĩ na epidemic, nũndũ twĩmĩta epidemic kwa saa ũũ, ya deficiency ya vitamin D, nĩ kwĩthwa andũ ala mekwĩkala taoni aingĩ twĩkala ngolovanĩ, na twekala ngolovanĩ, wĩthĩa ngolova ila sitũ twakĩte syĩ vandũ twana tũtonya kumalĩka kwenda thaũka, na kĩla kĩngĩ twana nũndũ wa mothyũlũlũko ala twĩ, wĩthĩa saa syonthe wakekala nthĩnĩ wa nyũmba. Kwa kawaita vitamin D yumaa nthĩnĩ wa sua, na ĩndĩ ethĩwa mwana nĩkwĩthwa atonya kwosa sua, then nĩkwĩthwa atekwata benefit ya ũseũvya vitamin D, na akethwa na thĩna wa vitamin D. Vitamin D yĩ vata mũno apart from ĩũlũ wa maũndũ angĩ ma mwĩĩ. Kya mbee, yĩ vata mũno nthĩnĩ wa immune system, na yĩ vata mũno ĩngĩ nthĩnĩ wa kwĩsiana ila twĩtaa allergies ta mũthemba wa asthma. Kwoou yĩthĩwa nĩ vata mũno mwana wĩthĩe nĩwakwata vitamin D yĩanĩte. Na ethĩwa ĩndĩ mwĩkalaa ngolovanĩ, nĩ tũũmũkũlya mwĩthe mũtonya kũmantha vandũ mũtonya kwenda kwata sua wĩ na mwana, at least ĩsaa 1, masaa ma kwasya, katĩkatĩ wa saa 3, saa 4, ate na ngũa nyingĩ, nĩ kana wĩthĩe wĩthĩa atonya ũseũvya ĩsu tũmĩtaa vitamin D. Kwa ala matonya afford, aingĩ syana nyingĩ wĩthĩa nĩtũ supplement mĩthenya ĩno, nũndũ wĩthĩa nũndũ wa mĩkalĩle yitũ syĩũkwata vitamin D yĩanĩte. Na kwoou waenda sivitalĩ, ndakĩtalĩ assess mwana waku, kana asya mwana waku ona na thĩna wa kwĩthwa na vitamin D, nĩkwĩthwa atonya mũnenga supplementation. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Nĩũtia kĩlungunĩ kya Kase, Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte ki, nĩendee na kũmanyĩthya. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga.